Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ lawˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ. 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 Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ nyi k'o lehˬ, dawˇ nyi kaꞈ g'a maˇ miˬ puiˉ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ lawˬ le, teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai gaˇ kaꞈ maˇ haꞈ lawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo biˇ la peuˬ law k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ lawˉ taˍ co-e ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ neˇ la peuˬ lawˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui nyi sheˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi, teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ hk'aˬ nyiˇ miˬ g'aˇ suh chehˇ naˍ, hk'aˬ nyiˇ laˇ g'aˇ suh chehˇ naˍ le, ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve kaꞈ tawˆ la peuˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ tawˆ la peuˬ le. Miˬ hiˆ ve kaꞈ tawˆ la peuˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, shu hpaˇ mawˇ shu mvuhˇ ma shiˍ daꞈ leh hpaw toˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ peuˬ le. Hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ heˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heˆ daꞈ ve kaꞈ, yaˇ te suhˆ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la peuˬ law le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ, teˇ ceuˬ le le Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la awˬ lawn k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh maˇ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ nyi k'o awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaꞈ la ve awˬ paˇ neˇ la peuˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ lawˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shu a htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ le, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh hpfuhˆ k'awꞈ la leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ lehˬ la paˇ neˇ ve lawˬ le. A suh htaˇ ngaˬ zuhꞈ maˇ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ zuhꞈ maˇ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ chi teˇ hkui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ-oˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ jaˇ hk'a biˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ nyi k'o dawˇ nyi kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ maˇ heˆ le. G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a lawˬ le, maˇ chehˇ lawˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpawˇ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ maˇ shiˍ maˇ puiˉ htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh k'awꞈ peꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ sheh k'ai laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ maˇ sheh k'ai laˇ leh maˇ te laˇ k'o, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ ve, liꞈ maˇ hkiˉ jaw ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ liꞈ ehˉ kaꞈ a ciˉ ciˉ ceh tiˉ ca nyi g'a ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ kaꞈ g'aw maˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha Awˬ ha hpu biˇ laˇ k'o chehˇ maˇ g'a le. Hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ g'a kaꞈ chi hk'e ceh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ cheꞈ jaˇ leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la peuˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chi baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw hpeꞈ teh taˍ leh, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ k'o teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ te g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, na paˍ na ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo leh, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'aw g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mehˆ g'uiˇ kaꞈ ngaˬ tehˆ ca ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, mehˆ g'uiˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ le k'o g'aw yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. G'aw yaꞈ kuiˬ, k'oˆ yaꞈ kuiˬ, yaw yaꞈ kuiˬ k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ henˇ yuˬ leh te k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 17, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 17, ka naˆ ehˉ 20 heˉ leh 31 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 20 heˉ leh 31 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ yoˬ le. Ka naˆ uiˍ ve 17 yoˬ, ka naˆ ehˉ 34 leh 35 hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 38 htaꞈ g'aw shaˍ le. Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaˇ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve mawˇ hawˇ, mawˇ viˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve, mawˇ ti chehˇ ve, yehˬ te, mawˇ ti leh yehˬ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ lawˬ le. Nyi sheˍ le. Hawˉ hkaˆ yaˇ miˇ heˆ daꞈ ve k'oˆ leh, hawˉ hkaˆ yaˇ miˇ ca ve k'oˆ leh, hti caˇ hti dawˬ ve, hti pawˆ-e hkehˉ caˇ ve k'oˆ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ mawˬ daꞈ ve k'o, hti caˇ hti dawˬ ve k'oˆ leh, mvuhˇ kaꞈ htaˇ caˇ ve k'oˆ leh, hkeh ehˉ shi caˇ ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ hti caˇ hti dawˬ leh pehˬ awˬ shaˍ chehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceˬ chi biˇ la ve lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yawˇ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ, aˬ miˍ maꞈ shiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo ceˬ la tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ maˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, ka naˆ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ lehˬ Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉdonˍ venˇ hk'aw tawˆ k'ai leh, tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ mawˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ ce la leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui kaꞈ Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ g'uiˬ chi ve mawˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo iˍ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ maˍ le. Oˇ hk'e te leh maꞈ shiˉ g'uiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo iˍ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ kaꞈ kiˬ baˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ kiˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ maˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leˉ-oˬ ceˇ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kiˬ baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leˉ-oˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'e ceh maˇ heˆ law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve lehˬ kawˆ tuˬ jaˇ lawˬ le. A ma te le k'o k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve lehˬ le, laꞈ caˬ laꞈ haˉ maˇ suh sheˍ le. Oˇ iˉ kaˆ hk'aw g'awˇ-e leh g'a g'a, G'uiˬsha g'awˬ g'a chehˇ shaˍ le. Iˉ kaˆ puiˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ k'oˆ hk'e htaˇ, dawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hk'awꞈ nawˇ chehˇ shaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve chi teˇ co-e ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ yanˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma lo chehˇ leh, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ g'uiˬ chi iˍ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma kaꞈ miˬguiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ kiˬ baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ maˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ yaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le, aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ maˇ ce yaꞈ la sheˍ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh shaˉ g'awˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi yaˇ gaˬ lawˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ka naˆ ehˉ 30, ka naˆ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ce k'oˆ ma. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ, oˇ Lawˇtaˍ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ g'uiˬ chi ce yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ce le. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. a ma te le yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ te tiˉ cawˬ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ neh maˉ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yaꞈ k'aw chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a law le. Yaꞈ k'aw chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ lehˬ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ law le. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ le, neˇ jawˇmawˇ kaꞈ le, yaꞈ k'aw chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a le. Yawˇ hk'e kaꞈ ponˬ maˇ g'a mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yaꞈ k'aw chi htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Yawˇ hk'e kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e taw cawˬ kaꞈ cawˬ, yaꞈ k'aw chi htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve law le. Yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. Suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ na, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha lehˬ, suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ hk'a gaˬ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ hk'aw htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ponˬ kiˬ yaꞈ k'aw chi htaꞈ ca maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Taˇ zuhꞈ chehˇ, taˇ jo chehˇ loˬ le. Teꞈ la nawˇ la loˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui chi teˇ hkui yaꞈ miˉ jo chehˇ ve k'o, teˇ nyi k'o, haˆ haˆ maˇ teꞈ la maˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh pyaˉ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, yehˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ cawˬ ve k'o, mawˇ cawˬ ve k'o, mawˇ oˇ ve htaꞈ ca yuˬ tuˬ taˇ k'awꞈ yaꞈ e ce. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, heh hk'aw lo chehˇ ve chaw htawˇ taˇ k'oꞈ e ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aw htaˇ teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ leh maˇ law chehˇ k'o, awˬ yanˇ chi teˇ nyi hk'aˬ hk'e htaˇ teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve le, yehˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ htaiꞈ lo chehˇ ve htawˇ, yehˬ awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ lo ngaˬ hui mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ teh taˉ ve k'o, mawˇ oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ yuˬ e tuˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ yaꞈ e ce le. Ngaˬ hui hk'awꞈ kaꞈ g'a chehˇ kaꞈ, choˬ kaꞈ taꞈ hiˉ chehˇ a ce le. Ngaˬ hui taꞈ hiˉ maˇ chehˇ a k'o, ngaˬ hui kaꞈ kiˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, heh hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw kaꞈ aˉ hk'aw lo taˇ k'oꞈ e ce le. Hk'aw lo chehˇ kaꞈ choˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh shaw taˍ loˬ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ca shiˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ htaꞈ law chehˇ loˬ ce le. Oˇ ve htaꞈ law leh, bon lawˬ leh law chehˇ loˬ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ca leh law chehˇ a loˬ ce le. Ngaˬ hui aˉ hk'aw lo mawˇ cawˬ ve kaꞈ taˇ k'awꞈ ca yuˬ e ce le. Aˉ hk'aw lo kaꞈ taˇ k'oꞈ e ce le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taꞈ heh taꞈ cawˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ htaꞈ law nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ iꞈ yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ iꞈ ve 17 leh ka naˆ ehˉ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ nyiˇ g'aˇ lehˬ, zuhꞈ hpuiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Ka naˉ 35. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh haˉ pui mawꞈ guiˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Teˇ nyi k'o le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ yoˬ le. Nawˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve k'o, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ g'a hk'aˬ ve yoˬ le. Nawˬ hpaˇ mawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yonˍ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o, nawˬ hpaˇ mawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha shiˍ k'ai ve kaꞈ awˬ miˇ ma maˇ mawˬ ce le. Awˬ miˇ ma htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ k'o, awˬ miˇ ma htaꞈ shiˍ k'ai leh awˬ hpaˇ mawˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw nehˬ maˇ awˬ hpaˇ mawˇ leh awˬ miˇ ma htawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ pa leh awˬ e htawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shiˍ k'ai daꞈ maˇ g'a lawˬ le. Hk'aˬ hk'e taw haꞈ jaˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e taw haꞈ daꞈ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shiˍ k'ai maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi le. Nehˬ maˇ awˬ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hpawˇ maˇ yonˍ kaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ le. Nawˬ miˇ ma Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ kaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ le. Awˬ lawn k'o, a shu teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve kaꞈ chi teˇ g'aˇ lehˬ g'a ponˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ meꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi le. Ngaˬ awˬ meꞈ ve le, ngaˬ awˬ meꞈ ve, uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ meꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ hpawˇ laˇ, ngaˬ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ laˇ, yawˇ hui ngaˬ awˬ meꞈ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ le. Ngaˬ caˇ ve k'o ngaˬ bawˆ ve le. Yawˇ hui caˇ k'o yawˇ hui bawˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui uˉ peunˍ aꞈ shawˍ tehˆ nyi le. Nawˬ caˇ k'o nawˬ bawˆ ve le. Nawˬ miˇ ma caˇ k'o nawˬ miˇ ma bawˆ ve, nawˬ yaˇ caˇ k'o nawˬ yaˇ bawˆ ve le. Nawˬ pa nawˬ e caˇ k'o nawˬ pa nawˬ e bawˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui ve uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ca kiˬ laˇ maˇ g'a le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaˇ mawˇ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ k'o awˬ hpaˇ mawˇ htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ ce. Awˬ miˇ ma Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ k'o awˬ miˇ ma htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ce le, teˇ geh haˉ piˇ mawꞈ giˆ chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce k'o maˬ teˇ geh kaꞈ le, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ce k'o mehˍ leh, mehˆ shiˍ chi hk'e te teˇ htaꞈ chehˇ ve teˇ hkeh ceh teˇ kaꞈ mehˉ k'ai ve ce mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ taˇ ce mehˍ le. Teˇ geh chehˇ chehˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te mehˉ k'ai ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ce le. Hk'e te maˇ shiˍ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chaw kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hkui tiˉ yawˇ kuˬ yuˬ k'ai ve lawˬ le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ te mehˉ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te yaꞈ aˉ taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ ce le. Oˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ eˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Nawˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ ce le. Yawˇ nawˬ hui ve, yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ eˍ ve 8 maˬ leh ka naˉ ehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ ce. Yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taw te chehˇ kaꞈ chaw htaꞈ tiˉ pehˍ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ, nehˬ maˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ nehˬ maˇ hk'a te yaꞈ taˉ ve le. chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve maˇ k'oˆ le, haˉ chawˇ haˉ paˇ te ve maˇ k'oˆ, shu mawˇ shu jeˬ hkawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ maˇ na ve taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve maˇ k'oˆ, shu mawˇ heˍ caˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, te yaꞈ taˉ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neh maˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ haꞈ k'aˉ la tuˬ yoˬ ceˇ. Neh maˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ liˇ baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ tsuhˇ baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh neh maˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la loˬ le. Yawˇ hui, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Law teh-a leh nawˬ hui htaꞈ law nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'aw htaˇ teˇ nyi venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh nawˬ yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve oˇ ve htaꞈ law leh law nyi chehˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taw taw daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ paˍ chaw maˇ cawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Heˍ yuˬ beˬ yuˬ leh yawˇ geh oˇ awˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ tiˉ gu chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ laˇ ca shiˉ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aw htaˇ kaꞈ caw chehˇ ve yoˬ ceˇ, g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ teˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ le. Laˇ ca shiˉ maˇ g'a cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laˇ ca shiˉ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ suh jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaw la htaˇ hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma k'o daꞈ jaˇ le. Ca kuˇ kiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, yawˇ hui ve co ha htaꞈ nyi k'o, haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nehˬ maˇ co ha chi hk'awꞈ htaˇ tawˆ e tuˬ yawˇ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui a loˍ tiˉ te chehˇ ve le. Tawˇ yaw tuˬ maˇ heˆ tiˉ yaw chehˇ ve le. K'oˆ tuˬ maˇ heˆ ve tiˉ k'oˆ chehˇ ve, te tuˬ maˇ heˆ ve tiˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, Eˇdeˍoˆ chi htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ ve law k'o, na yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ le. Nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw kaꞈ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ kawˆ chehˇ loˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve kawˆ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A menˬ.